Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pa pe kam ringan, secara khusus perpulungen kami GBKP Runggun Cibinong. Jumpa ka kita i bas kebaktin Minggu, i bas ibadah Minggu enda. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas kesempaten enda ibuat i bas Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17. Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17, ntah pe adi i bas bahasa Indonesia, Wahyu 12 ayat 10 sampai 17. Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17, bagenda nina Kata Dibata, batang belinna, sekalak diberu ras naga. Jenari kubegi sora megang i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata engkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa. Sabap si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la ngkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko, cilaka me doni enda ras lawit, sabap Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia, sabap ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia. Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun. I ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e, atena ngombakkenca. Tapi isampati doni diberu e. Talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai, e maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras si ipetangkas Jesus. Seh jenda pengogen ban khotbahta, perpulungen Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina, Shalom. Jemaat Tuhan, perpulungen Tuhan si kelengi kami, ja pa pe kam ringan. Temanta i bas kebaktin Minggu sendah, e me kap Dibata engkelini bangsaNa. Ulihi kami, Dibata engkelini bangsaNa. Perpulungen Tuhan, perlu sieteh kerina, perlu ipebetehken kami bahwa latar belakang perikop bahan khotbah enda, latar belakang perikop bahan khotbah enda, sanga Iblis, Iblis si iandingken, e me kap naga, seekor naga, ya, seekor naga si atena memberontak, bage pe atena ngelawan Dibata, seh maka terjadi peperangan i surga. Bage me isi secara keseluruhan Ketangkasen bindu 12 enda. E maka Dibata nuruh malaikat Mikael guna ngelawan Iblis ras pasukenna. Dibata nuruh malaikat Mikael raduken ras kerina pasukan malaikat Mikael guna ngelawan Iblis ras pasukenna, e maka talu me Iblis e, Iblis itu kalah. E maka talu Iblis e, isampetken Iblis e ku doni, bagi nina bahan khotbahta enda ndai. Erkiteken talu Iblis e, tentu merawa me Iblis e man Tuhan Dibata. E maka ersura-sura Iblis e nehken kinirawanna, nehken rawana guna erban cilaka, guna erban cilaka kerina manusia i doni. Erkiteken Iblis e tehna bahwa Tuhan Dibata e seh kal kelengna atena man manusia, e maka alu cara erbanca cilaka manusia, Iblis atena membalas sakit hatina man Dibata. Erkiteken ikalahken, italuken Dibata ia. Erkiteken Dibata seh kal kelengna atena man manusia, man banta, e maka iserang Iblis me kita, ipengaruhi Iblis me kita gelah ceda kita, gelah kernep kita. E maka arah e me cara Iblis membalas sakit hatina nina bas bahan khotbah enda. Jadi perpulungen ni Tuhan, sope kita kari terdauhen memahami khotbah enda man banta kerina, perlu lebe iuka kami pemahaman teologiana, ianjar-anjari kami menafsirkenca man bandu kerina jemaat Tuhan. Kai kin pemaknanna kerna Iblis enda bage pe Iblis iandingken naga e? Janah kai kari kaitenna kerna temanta Dibata ngkelini bangsana, tapi Dibata ngkelini kalak pilihenna? Kai kin temana, kai kin kaitenna tema enda ku Minggu Kantate ntah pe Minggu Rende? Ertina uga kin hubungenna maka perlu lebe sianjar-anjari ngukalsa ngertikenca. Perpulungen ni Tuhan, Iblis si iandingken alu bentuk naga e, nina sekalak teolog gelarna Tim LaHaye, Iblis yang diibaratkan seperti naga, ya, kata seorang teolog yang bernama Tim LaHaye, ia me si pemenana kal erbahan dosa. Ia me si pemenana kal erbahan dosa, nina Tim LaHaye, ya. Janah i bas Alkitab, i bas Pustaka Si Badia, Firman Tuhan pebetehken kita maka Iblis e, e me roh ntah pe kesah, roh yang sangat kuat, roh si seh kal megegehna, seh kal jahatna. Nggeluh guna munuh bage pe nipu manusia. Nggeluh guna munuh bage pe nokohi manusia. Kai saja, kai saja pe ilakokenna untuk merebut kemulian Dibata. Kai saja pe ilakoken Iblis e guna merebut penembahen man Dibata saja, guna merebut kemulian si jadi hak Dibata, bage pe penembahen si seharusna hak Dibata. E maka enda me pengertin sekalak teolog si gelarna Tim LaHaye kerna Iblis iandingken naga e i bas khotbah enda. E maka kekelengen ni Tuhan adi sinen ka i bas teks-teks Pustaka Si Badia, teks-teks Alkitab si deban, Johanes 8 ayat 44, Jesus ngataken bahwa Iblis e me bapa kerina kalak penipu. Iblis itu adalah bapa semua orang pembohong di dunia ini. Iblis itu adalah bapa dari segala pendusta di dunia ini. E maka nina, la lit kebenaran i bas Iblis e. Nai dari Iblis e tukang munuh, pemunuh kap, pembunuh seperti itu. Bage nina. Janah adi nen ka teolog si deban, perpulungen Tuhan, nina ahli teologi si deban, teolog si deban, Simon J. Kistemaker, ngataken, selaku Johanes si nulisken kitab Ketangkasen enda, Johanes murid Yesus si nulisken kitab Ketangkasen enda, ia fokus kempak penyiksan Kristus. Penyiksan Kristus ras perpulungenna. E maka Iblis atena menyiksa Kristus, arah ia menyiksa jemaat Tuhan, arah ia menyiksa, arah ia menganiaya perpulungen Tuhan. Ilakokenna si ilakoken Iblis. E maka adi sinen ayat 13 seh 17 i bas bahan khotbah enda banci sinen, bage me kira-kira. Adi menurut Simon J. Kistemaker, kenca Iblis ipelawes i surga nari raduken ras pasukenna, Iblis mereken kuasa man kalak si antikristus, bage pe man guru-guru perguak, ntah pe nabi-nabi palsu. Mereken kuasa untuk memutarbalikkan kebenaran, memutarbalikkan fakta, memutarbalikkan kenyataan. E maka da kam, hati-hati kita nandangi nabi-nabi palsu, nandangi guru-guru perguak, sebab lit i je kuasa Iblis sangana erdahin guna menipu kita, guna membohongi kita, guna erbanca kita papak ndalani kegeluhenta selaku kita kalak si erkiniteken. Jadi, enda me pemahaman Simon J. Kistemaker. E maka, teolog selanjutna, J.J. de Heer, gelarna J.J. de Heer, ngataken, nina, Ketangkasen 12 ntah pe Wahyu 12 enda fungsina sebagai pembukaan Ketangkasen 13 karena satu bagian. Wahyu 12 dan Wahyu 13 itu satu bagian. Jadi Ketangkasen 12 me sebagai pembuka guna Ketangkasen 13, sebab lit denga hubungenna. Sebab adi sinen Ketangkasen 12 ncidahken maka i bas rehna kalak si anti nandangi Kristus, lit i je naga, e me Iblis, ras ncidahken maka naga e, Iblis e, ngasup naluken Kristus. Tapi ngasup naluken perpulungen Kristus, jemaat Tuhan, ngasup ia mengalahkan jemaat Tuhan. Janah gundari nina, kalau daripada Iblis itu melawan langsung Kristus, lebih baguslah Iblis itu memporak-porandakan pengikut Kristus. Tentu ceda me ukur Kristus e, adi talu jemaat Kristus e. E maka, gelah banci ka talu Iblis e, harus lebe taluken anak-anak Tuhan nina. Bage me pemahaman J.J. de Heer, Janah gundari asangken ilawanna secara langsung Kristus e, pangen ilawanna jemaat Tuhan. Lebih bagus iblis itu merusak gereja. Lebih bagus iblis itu memporak-porandakan gereja, ncedai gereja. Alu bage ceda me ukur Kristus e, bagem kira-kira perpulungen Tuhan. Janah perlawanan e ilakokenna melalui orang yang antikristus. Perlawanan itu dilakukan melalui orang yang anti gereja, melalui orang yang anti kebenaran, melalui orang yang anti dengan pelayanan yang baik yang dilakukan oleh gereja Tuhan. Enda me dalanna iblis masuk guna ncedai gereja. Enda me menurut pemahaman J.J. de Heer, perpulungen Tuhan. Jadi perpulungen Tuhan, teolog si terakhir, Witness Lee, ngataken, nina, i bas Kejadin 3, artina menurut Witness Lee, ketangkasen 12 enda si jadi bahan khotbah enda harus sinen sudut pandangna arah Kejadin 3, nina. Nipe e, adi sinen i bas Kejadin 3, nipe e ular ya, nipe e bengket arah diberu. Ular masuk melalui perempuan, nina. Ertina, mbue penafsir Alkitab ngataken maka nipe bengket arah diberu. Erkiteken diberu lebih lemah asangken dilaki, bage rata-rata penafsir Alkitab ngatakenca. Ya, nipe e ietehna apai si banci ipengaruhi, apai si banci iracuni, bagem kira-kira, apai si banci itokohi. Bagem, labo kami maksud kami ngatakenca diberu e gampang itokohi. Nipe e ietehna apai si banci iracuni, ipengaruhi. E maka perpulungen Tuhan, kenca nipe e ncedai diberu, kenca nipe e mempengaruhi diberu, Dibata turun tangan ngadili nipe e. Allah turun tangan menghukum ular itu. Ketangkasen 12 bagi kata kami ndai harus itafsirken arah Kejadin 3 ayat 15. Erkiteken lit diberu, nipe ras kesusuren diberu. E maka i bas ketangkasen 12, lit telu hal si seri. Nina, diberu e ndauh lebih mbelin, nipe e enggo jadi naga si galang, bage pe si peteluken, kesusuren diberu pe berkembang jadi anak dilaki. E maka penungkunenna, uga nipe, bagaimana ular dalam Kejadian 3 bisa menjadi seekor naga yang besar dalam Wahyu 12? Uga nipe si i bas Kejadin 3 ndai banci jadi seekor naga si galang kel i bas bahan khotbahta ketangkasen 12 enda? Jawabnya sederhana saja, karena dia banyak makan. Orang kalau banyak makan kan semakin besar, seperti itu. Erkiteken mbue ia man, erkiteken mbue nipe e man, reh galangna me ia. Semakin besarlah dia karena dia banyak makan. Nah, mbue kalak enggo ipanna, mbue kalak enggo ipan nipe enda ndai, semaka ia jadi naga. Mbue kalak enggo ipanna. Janah gundari berusaha ia mendut kita. Sekarang dia berusaha untuk menelan kita sebagai jemaat Tuhan. Berusaha kal ia mendut kita selaku kalak si erkiniteken, selaku kita pengikut Kristus, nina. E maka, adi sinen Kejadin 3, sanga Tuhan numpahi, sewaktu Tuhan memberikan hukuman, menyumpahi ular itu, numpahi nipe e, ipanna me abu taneh segedang geluhna. Kuakap sieteh kai hukuman Tuhan man nipe me bage. Abu taneh me jadi panganna, jadi makananna seumur hidup segedang geluhna, nina. Jadi maksudna kai perpulungen Tuhan? Selama kita bersifat abu tanah, selama kita masih bersifat duniawi, tidak bersifat sorgawi, tidak mempertontonkan kebaikan Allah, tidak memperlihatkan selaku kita sebagai gambar Allah dalam hidup ini, kita ini adalah makanan iblis. Kita enda me pangan nipe e. Selama kita masih memperlihatkan, cidahken biak-biakta selaku makhluk si la ncidahken makhluk surgawi, e maka kita akan menjadi makanan ular itu, makanan iblis me kita. Tapi adi kita bersifat sorgawi, adi kita ncidahken biak-biak Dibata, ular itu, iblis itu, naga itu, naga e la banci bendut kita. E maka mbelin kal nge sura-sura iblis e man banta, ula kerla tehndu perpulungen kami. Bendutna kin atena kita, bendutna. Dia sekarang sudah semakin besar karena banyak orang yang sudah dia pengaruhi, melala pengikutna. E maka kita harus terus tutus erkiniteken man Tuhan. Maka i bas doni enda, nina adi sinen Epesus 6 ayat 12, Secara khusus 10 seh 18 ya, tapi tekananna ayat 12 ya, Epesus 6 enda ya. I bas doni enda sangana terjadi peperangan, peperangan rohani. Situhuna peperangan e terjadi antara manusia ras iblis. Ntah pe banci ikataken, lepas agi sikataken manusia, tapi Kristus dan iblis. Dan Kristus, sorry, janah iblis la atena langsung menyerang Kristus, tapi pengikut-pengikut Kristus me lebe ikernepkenna, idabuhkenna. Maka banci talu si kerina. E maka, maksudna kai? Siapa saja yang merusak gereja, ise saja si menyiksa gereja, menganiaya gereja, ncedai gereja, mandangi gereja, berarti dia bersama-sama dengan iblis. Sebab arah gereja e me turah pengikut-pengikut Kristus. Iblis ndai la pang langsung lawan Kristus. Atena dabuhkenna saja lebe pengikut Kristus. Siapa yang sering sekali mencedai gereja, memporak-porandakan gereja ras si debanna, memandang negatif gereja, memandang negatif pelayanan-pelayanan si lakuken gereja, dia bersatu dengan naga itu, bersatu dengan iblis, nina. Naga e gundari sangana menyiksa gereja, janah lit sura-surana ncedai kai saja i doni enda. Engkai maka doni pe cedakenna, Pendeta? Erkiteken adi sinen i bas kisah penciptaan, i bas Kejadin, kitab Kejadin ya, pasal-pasal pertama, kedua, telulah ninta. Doni enda itepa Dibata mehuli, maka la kin ate iblis e kai pe mehuli bagem kira-kira. E maka da kam, cedakenna nge atena kerina, naga e, iblis e lalap berusaha menelan kita, bendutna kin atena kita. Kai saja si ipeturah gereja, apa saja yang dilahirkan gereja, apa saja yang dikembangkan oleh gereja, kai saja imunculken gereja, kai saja si ipetubuh gereja, kai saja si ipeturah gereja, mateken iblis nge, mateken iblis e atena, bagem kira-kira. E maka hati-hati, kekelengen ni Tuhan. Jadi, adi enggo sidat enda perpulungen Tuhan, adi enggo sidat enda, mbera-mbera banci siantusi alu manjar-anjar. E maka adi enggo sidat enda lit dua garis besar. Lit dua garis besar si perlu, si patut irenungken i bas minggu enda, minggu Kantate enda. Si pemena, endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan. Maksudna kai? Ende-enden kiniteken, ende-enden rohani. Iblis takut dengan nyanyian kita ketika kita bernyanyi dengan setulus hati, dengan segenap hati, penuh penghayatan kepada Tuhan. Banci sinen arah ayat 10 ras 11 i bas bahan khotbahta. Kai maksudna? I je banci siertiken e me ngelakoken perbahanen si sipatna surgawi, ngelakoken perbahanen biak-biak Dibata, ncidahken perbahanen Dibata bas tengah-tengah kegeluhen enda, enggo talu iblis e. Ketika kita memperlihatkan karakter Allah dalam kehidupan ini, menunjukkan karakter Allah dalam kehidupan ini, kita menjadi umat pemenang dan yang dikalahkan adalah iblis. E maka Alkitab ngataken, iblis dahinna, tendu kin kai dahinna, menyalahkan manusia suari ras berngi. Hati-hati kita perpulungen Tuhan. Ola kita saling menuntut, ola kita saling menghakimi, jangan kita saling mendakwa, jangan kita mengadili orang lain, karena sang pengadil itu adalah Tuhan itu sendiri. E maka iblis dahinna nina menyalahkan manusia suari ras berngi, mendakwa manusia, menghukum manusia, padahal yang patut menghukum kita adalah Allah. Sementara kita sering sekali lewat mulut kita, kita menghukum orang lain, berarti hati-hati. Jangan-jangan kita sudah dirasuki oleh setan iblis. Enggo iseluki iblis e kita. Rusur kalak, kai pe salah, kai pe salah, kai pe salah. La pernah benar sidah kalak e. Da kam kari enggo latih kal nge siakap e, bagem kira-kira. Jadi enda me si perlu sipahami, adi i bas perukurenta, lalap kalak e sisalahken, kita menyalahken kalak, kita menyudutken kalak, tempa-tempa i bas ukurta ngerana man banta, maka lanai kita pantas i bas geluh enda, erkiteken enggo rusur kita isudutken kalak, enggo rusur kita isalahken kalak, hati-hati, jangan mau terpengaruh. Kam la kin mantap nina kalak e da kam. Ula kam terpengaruh, la gia mantap nina kalak e, nina kata-kata manusia, tapi kai nina kata Dibata, si harus igelemndu i bas tengah-tengah kegeluhenndu. Harus kam terus bersukacita, harus kam terus bersemangat. Kam pagi lanai bo kam dekah, lanai bo kam dekah nggeluh bapa si anu nina, tah nina dokter, tah nina kalak si deban e da kam. Kesah Dibata ngenca metehsa. I bas kesempaten enda, perpulungen Tuhan. Jadi, adi enggo lit bas ukurta enggo me, mate saja aku. Ntah si permata-permata e bage me kira-kira. Putusken rondongku aku e, Pendeta. E maka dah kam aku la kena aku ndarat-ndarat de, la kuman sada, 7 hari 7 berngi. Mate me kam bage me kira-kira. Jangan mau. Jangan mau seperti itu. Bersukacita, bersorak-sorai, bersemangat menjalani hidup. Jangan mau. Metengetlah, adi enggo sempat. Enggo me lanai pedah nari melayani. Enggo me enggo pandangi kalak lalap ninta. Enggo me enggo. Lanai bo pernah nari, lanai bo perlu nari aktif-aktif kai pe, hati-hati. Iblis suaranya sedang bekerja, membisiki kita untuk menjauh dari Tuhan. Hati-hati kam. E maka perlu berhikmat, perlu erlajar terus kerna kata Dibata. Sewaktu iblis menyalahkan kita, sewaktu iblis erbahan kita kehilangan semangat, gelah ateta memilih bunuh diri, iblis e dahinna menyalahkan kalak, e maka ibanna me kita kehilangan pengharapan, ibanna me kita memilih mati daripada hidup. Maka jangan berani mati, beranilah hidup. Bage me kira-kira. E maka dah kam adi lit rusur si ngatakenca, "Kami ini pasukan berani mati, Pendeta," nina kam, "Imo tuhu kok," bage me kira-kira. Yang berani kita menjalani adalah hidup. Bage me ia. Jadi berani hiduplah. Erkiteken si e, gua maka banci kita naluken iblis entabi. Gua maka banci kita mengalahkan setan, mengalahkan iblis. Perlu kita Tuhan Yesus. Karena Tuhan Yesus yang bisa mengalahkan kematian dan bangkit pada hari yang ketiga. E maka perlu kita Juru Selamat, perlu kita Tuhan Yesus, perlu kita si. Khotbah wari enda ngataken sada ngenca si banci naluken iblis, Kristus Yesus. Ingat loh, iblis itu mengakui Yesus adalah Mesias. Tapi dia tidak mau percaya kepada, tidak, sorry, iblis itu percaya Yesus itu adalah Mesias, tapi dia tidak mau tunduk. Kam, enggo ka pe la kam tek, tunduk ka pe kam lang, dah kam enggo melebihin kita bagi iblis e. Hati-hati. Bagi iblis itu tidak mengatakan dia tidak percaya, sebab ikatakenna sanga iblis mencobai Tuhan Yesus i bas Matius 4, "Jika engkau Anak Allah," berarti metehna nge Anak Dibata Jesus e. Perbedaannya Yesus dengan kita, kenapa Yesus tidak mau melakukan perintah iblis? Karena bukan Bapanya yang suruh, karena bukan Bapanya yang di surga yang menyuruh dia melakukan perintah itu. Jadi maksudna, adi la kin e menurut kata Dibata, ola dalanken, bage maksudna. E maka, perpulungen ni Tuhan, Jesus i bas bahan khotbah enda igambarken sebagai Mesias, sebagai anak biri-biri Dibata. Maka i bas khotbah enda pe ngataken lit dua cara. Cara si pertama e me mengalahkan iblis dengan nama Tuhan Yesus dan menyaksikan Tuhan Yesus dalam kehidupan kita. Iblis labo mbiar. Iblis labo mbiar alu kai pe, janah labo talu alu cara kai pe. E maka ula siban alu caranta, ula ka kita reh ku dukun, reh ku si deban, lang. Tapi melalui cara Tuhanlah kita mengalahkan iblis i bas tengah-tengah kegeluhenta enda, perpulungen ni Tuhan. Jadi perpulungen ni Tuhan, ndai me da kam iblis ndai enggo isampetken surga nari ku doni. E maka kita tading i doni. Bage me kira-kira penafsiran sederhana ya. E maka harus me sicidahken biak-biak surga, biak-biak Dibata, sebab enggo lit gambar Dibata bas kita. Enggo lit kesah Dibata bas kita guna naluken iblis e. Karena dia tidak layak di surga. Selaku kita anak-anak Tuhan, harus sitaluken e alu kuasa Tuhan. E maka sipeduaken, banci saja la talu iblis e erkiteken silakoken perbahanen doni, kita melakukan perbuatan dunia. Erkiteken si e sanga kita ncidahken biak, bage pe perbahanen secara doni, sadar ntah pe la sadar, si e enggo jadi bahaya, enggo jadi cilaka kal i bas kegeluhenta. Enggo jadi bahaya kal i bas kegeluhenta. E maka selamatken dirinta, selamatken rumahta, seisi rumahta. Keluarganta perlu selamatken. Carana ga? Carana berhenti memikirkan hidup ini menurut sudut pandang dunia. E maka mislah bertobat. Gelah mulihken ngelakoken perbahanen secara surgawi. Jadi perpulungen ni Tuhan, temanta Dibata engkelini bangsana ntah pe engkelengi bangsana. Enda me kerina palasna, engkai maka kita memaknai Minggu Kantate enda alu rende meriah ukur man Tuhan, ngataken bujur man Tuhan. Erkiteken Dibata enggo engkelini, nelamatken kita. Kalak si tek, nelamatken kita kerina. E maka, ende-enden pengataken bujur merupaken bagin arah kegeluhen bangsa pilihen Dibata, ntah pe ende-enden rohani si rusur si endeken kita, merupaken jati diri, merupaken bagin arah kegeluhenta selaku kita anak-anak Tuhan. Ende-enden si penangkih kita man Tuhan, ya, enda gunana, ya. Ende-enden si penangkih kita man Tuhan nampati kita ngejapken, menghayati, ngukuri, merasaken kai si enggo idahiken Tuhan i bas kegeluhen i doni enda. Tentuna mabai kita guna tetap setia erkiniteken man Tuhan alu rende, muji Tuhan. Kita pe banci ercermin, bercermin arah bangsa Israel adi sinen bas bahan ogenta ndai. Ikataken bangsa Israel, ikataken, sorry, ikataken Dibata man Musa, "Kalak enda pagi berkhianat, maka banlah semacam peringet-ingeten pagi man kesusurenna, semacam lagu ende-enden, gelah ietehna, uga keleng ate, uga keleng ateku nandangi bangsa enda, aminna pe rusur ia berkhianat," nina. E maka perpulungen ni Tuhan, perlu ka nge enda sieteh kerinana bas tengah-tengah kegeluhenta, ya. Adi ninta rusur bahwa ende-enden e itujuken guna muji Dibata. Apakah kalau kita tidak bernyanyi, Allah tidak terpuji? Bukan. Bukan persoalan itu. Labo persoalan e. Labo persoalan si. Tapi adi sinen i jenda ndai, gelah arah kita ngendeken ende-enden pujinta man Tuhan, banci kita lebih tentram, lebih aman dalani kegeluhen enda. Sebab Martin Luther, sekalak tokoh gereja, pernah ngataken, puji-pujin ntah pe ende-enden si sehken kita i gereja man Tuhan, e erguna man banta, labo guna Tuhan, membentengi kita. Adi nen ka, kai nina buku teologi ngatakenca, "Dengan kamu bernyanyi dengan tulus, kamu sudah berdoa dua kali." Bayangkan, sekali kamu menyanyi dengan tulus, kamu sudah berdoa dua kali. Adi enggo endekenndu dua kali, dua bait, berarti sudah berdoa empat kali, kita sudah berdoa. Empat kali kita sudah menghadap kepada Tuhan. E maka perlu nge enda rende kita alu pusuh si mbages nari. E maka hal-hal si bagenda perlu iukurken bas tengah-tengah kegeluhenta, perpulungen ni Tuhan. Gelah alu bage, banci kita mengalahkan iblis, banci kita naluken setan, banci kita naluken pengaruh-pengaruh si la mehuli i bas tengah-tengah kegeluhenta. Adi enggo sipahami, adi enggo simaknai si kerinana i bas kegeluhenta. Jadi, kita bernyanyi bukan untuk mencuri kemuliaan Tuhan. Tuhan itu tetap Tuhan. Bagi kataken kami ndai, la pe kam rende, Ia tetap Dibata. Bage. Ula karida kam megati ka kita bage. Gua sorangku ndai, ninta ka. Di sini bukan persoalan tepat atau tidak tepat notasi yang kita nyanyikan, notasi lagu yang kita nyanyikan kepada Tuhan, tapi tepat atau tidak hati kita. Bersih ntah lang ukurta, ngataken bujur man Tuhan erkiteken Dibata enggo ngkelini kita. E perlu siukurken perpulungen ni Tuhan. Gelah alu bage khotbah enda pe banci tersehi. Jadi labo kita jadi pusat perhatian, tapi Dibata me si terpuji arah ende-endenta erkiteken kita enggo iselamatken Dibata, kita pe aman dalani kegeluhen. Enda me maksud kata Dibata i bas kesempaten enda, tek kami, ende-enden enggo merupaken jati diri kegeluhen kalak Kristen, tentu kita pe banci terus rende muji Tuhan, bukan soal cantik atau tidaknya suara, tapi penuh penghayatan dari dalam hati, karena kita merasakan tapi ngejapken kiniulin Tuhan. Enda me kata Dibata si banci ibagiken kami, Dibata si masu-masu kam kerina perpulungen kami. Amin.